Keiho hin Christmas a dinga house decoration, disco light ahilouleh star ti ho imacha umlou a, balloon meimei a hi decoration kabol u ahi te. Chang bou hi bou e. Chapang ho kipana ding meimei a hitia hi decoration kabol u ahitai. Tua hi, tua hi thil khat kan bol diu ahin, ipi ham atile, kum lhung keiya kaloinun, kajinun thil khat ahin jui jing. Christmas a man dinga bonton set khat ahin jui jing. Chu tua hi, tuni chun, khuji nin chun ahung lhungin, ahin pu ho le agent nu chunga seijou louvin kipa thu kahin phong uve. Tua hi, hiche hi unboxing kahin bol diu ahitai, ana ve tau hite. Unboxing kahin bol diu ahitai. Bonton e ong, bonton. Hiche hi, kin sum kalo kham kham a hitia chu lhasih le kahin se jing uva bonton. Hoina ma. Bonton marup kabol u e o. Salanga um Uboisi, Uboisi lamkaina bonton marup kabol u chu. Tuni nilhah janin ahung lhungin. Tua hi unboxing kahin bol u e. Camera vang chu hoi beh pon ka phone hi. Ka phone hi camera hi apol in ahoi behseh pon hijongle ahitai kham kham a in bol diu ahi. Aneo teni na. Unboxing ahi, bonton. Color vang chu white that e. Jong la hoi mo di poi chu hoi kadei jo e ken. Black pa sangin kadei jo e. Kaloinu vang hin black pa dei hin jong le ken vang hin chi kadei jo e. Unboxing bol. Smart that e. Special that e kitum dan jo. Baby cream khat, nu ne khat le ka thot chu. Ahoi thei lheh jing e. Ahoi mo hi beh jing e. Uboisi Sarang Tampak na thilbol hoi lheh jing e. Nang jong na natohna ahung lolhing jing in lang, na thilbol ahung lolhing jing o. Piece ijat ham? One, two, three, four, five, six, seven na. Piece seven. Chu chu alen pen na. Ho ha chu. Len mong mong e. Ipi tia tu ti ha. Mo ke. Akipu len a hina ta ka. Ipi jong le kho ha. Chu alen pen chu mi 12, dozen khat jong hin ba lo le. Christmas a bial kidon diu e. Ahile tu chunga hi, hei chu pen khu kidon diu hai. Tu chunga. Chiu hi ta lo de he. Neo je, aneo je me. Chipa hi. Tu chunga dinga hiche hi leng, hung hoi u chu. Alai na. Alai ti di tai. Alai pa mi nga. 10 liter chi hi. Chi hi 10 liter hi len pen na. Bana hi 8 liter. Alen pen chu 8, second na. Abana khu 8, abana hi 6. Abana la 4. Chi hi liter ham mo. Chi la liter um hi be. 4 hina ta, um dan chu. 10, 8, 6, 4 hina ta. Chi 4, ajo ani ve chu 4. 4 na. Ti ai ne. Chu hi kiti, ajo si liter, ta hi ta, 5. Mo liter um kit lo chu. 5 hina ta ka. Chi hi. Chi 6 hi ana, chi 5 hi te, chi 4 na. Chi hi 3. Chi hi 2, aneo pen 2. Ahoi thei. Ahoi thei mong mong e. Boisi chunga kipa thu isei tauvin ahi, chule Lamka pana eihin polut pi kapu Mangneo chunga kipa thu isei kit uvin ahi, ama umlou hile tuchung Christmas a hiche hoi kaman thei lou diu ahin, ama jal a Christmas a man thei dinga um mai tai. Kipa um behseh jing e. Tuchung hiche ken a eihin boipi ho jouse chunga kipa thu kahin phong uve. Bonton hin juinu ama hi ahi e, kahin post tang o. Acha, kanao jong apon tho mong mong e. Pung 10 lang hita ma ha ha nalai. Chulai changa khu decoration tabang a ta khan gol de. Smart ta. Mi khala ti de ham, pi ti de ham. Kei no vang chu anom poi, tol bu ei bu ei. Tol in. Tol in anu vanu, mo ei vang, ei vang a, asunga cheng ho hi kilungto a, kilungset pou le. Hinkho chu anom mai jing e sopite ho. Mihem hinkho a dinga in le lou, jeep le car, thil thupi tamtah sanga hi, insunga kilungkhat tah a, kilungset tah a, hinkho iman pa hi athupi pen le anom pen ahi jing e. Vannoi leiset a ding, sorry. Vannoi leiset a dinga kilungkhat hi vangam tabang ahi, second vangam ahi jing e. Tuni la chomcha khat vlog ibol nau chu chan tante. Kipa um e. Bye bye.